Molek doh, Ik, kito ni sapa di sekoloh doh saik. Gigi lah daftar tu. Daftar mano, Bayo? Daftar mano? Daftar pak cikgu lah kalu kato kito nok masuk sekoloh semulo. Aku tokse, Bayo. Okey, apo pulo? Aku takuk cikgu. Takuk cikgu nok belajar mano? Ore takuk lah, cikgu besa aku takuk, Bayo. Cikgu besa ado besa ko dio, Bayo. Pulok lah. Hei, tigo ore ni nok masuk bilik ni kijo apo? Kito mari nok daftar cikgu. Doh mano anoknyo? Kito diri anok sekolohnyo. Oh, jadi tigo ore ni nok sekoloh. Kito nok sekoloh jugo. Kito nok sekoloh jugo, cikgu. Kito sekoloh jugo, cikgu. Kalu ore tuo gak, keno gi lek belake sekoloh ni lah, dio sekoloh lain. Sekoloh mano pulok kito bagi ore tuo ni? Hei, sekoloh di mano, cikgu? Tigo ore ni keno gi lah tepak sekoloh dewaso. Oh, kelah lain, Bayo. Marilah ikuk ambo, ambo bawok gi. Yo tok sekali di budok nge ore tuo sekoloh. Sekoloh kito ni sekoloh dewaso di belake ni ke ni. Agak eh. Oh, sekoloh lah kito ni. Cari cikgu baik-baik eh. Baiklah murid-murid, kito suruh kenalke anok murid yang baru datang sini dan segalo berhormatke kenalke namo. Sayo ore panggil Said Rumoh. Di dale CD kartu tu kito namo Encik Ni Wan Cikgu Abdul Ni Said. Duduk. Sore lagi. Kito ni ore panggil Wok Yoh. Dale CD tu ore duk panggil Abe Jo, kito malah duk jawak. Jadi mugo ore panggil Abe Jo, kito jawak. Duduklah Jo. Dan sore lagi. Kito ore panggil Mak Lazim. Mak Lazim. Dale CD sungguh. Eh, namo kok mano pulok? Said samo Mak Lazim. Duduk dio. Ish. Sekare ikuk cikgu deh. A, E. E. A, E. Ha, lawe E. Hei, Said. Bakpo mu angkak tange? Dah dio suruh jawak E. Oh, tok sebaloh samo bodoh ni denge cikgu duk ngajar nu. B. Ha, B. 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 Ha, lawe B. C. Ha, C. C. Ha, lawe C. Begitu, begitu. C. Weh, mudoh pana belako lah jugok. Sekare, cikgu nok tanyo sore-sore murid-murid baru. Ni huruf gapo? Mak, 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 mak. Huruf berapo, mak? 12, 12. 12. Hei, buke 12, 21. Nok sukong sungguh. Weh, nok ngaji sangak. Nok sukong sungguh. Tepuk tange, tepuk tange, tepuk tange. Suko teh. Ni huruf gapo dio, Pok Mak Pauh suko ni huruf gapo dio ni? J, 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 J. Yo lah ko J, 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 J. Oh, yo lah mano? Oh, doh tok apo J. Oh, bodoh yo. Sedak suko teh. Ni, Cik Said. Huruf gapo ni? Mato kain. Weh, buke mato kain. Sayo tahu, cikgu. Sayo tahu, cikgu. Anok sayo tu main somo, cikgu. Doh gapo dio? Cagok bidah, cikgu. Weh, buke cagok bidah. Tanyo lain, jawak lain. Ni huruf Y. Wa. Baiklah murid-murid, dengar hok cikgu oyak deh. A, B, C. Mak, ko dio. Suko di kito ngaji sekoloh di. Suko ko dio? Tanyo lae, jawab lae. Sengoti, hok darak tu darak, hok ile pun ado. Sukolah ngaji sekoloh. I mesti pergi Kuala Lumpur semula. Dulu I sesak jalan, sekarang I boleh baca tak sesak jalan. Mari orang-orang kita, orang gi KL. Hei, guano Galuk lari ni? Lari ko gapo Galuk ni? Kudu, guano kudu? Hari ni berak weh, berak weh, berak weh, tak leh nok duduk sini doh, ore sodok doh kito, ute-ute kito. Weh, nyanyo ke dio. Demo ni muko ute asal dio. Ha, berak ngak pade meko tibi-tibi. Mutu nak buat pikul ko paling mone ore. Tanoh kito habih doh nyo sodok, tepak tane-tane kito wak cari make. Anok bini kito wak make nga jaso rezeki ko ni. Sudoh kijo doh lah hari ni, kito nak lari duk di mano hari ni? Seksonyo kito. Iye, boleh tengok dio. Ore bunyi kato tanoh kito keno rapah doh habih bunyi, jua ko ore lua. Heh, ore lua? Ore Amerika ko? Buke lah Said, ore lua tu nok royak. Ore royak lain, buke royak Kerate Said. Oh, dio jua sapo dio tu kudu? Bunyi kato dio jua ko toke kuih. Oh, pade lah bayo. Ambo tengok rima duk bawah rumoh doh wi. Ruponyo tak dok tepak dio duduk, demo sodok. Alah rima Said, dio tok ngak lah ke mu Said, nok make mu. Duk tak bayo, ambo sie tengok dio terketar-ketar, mugo tak dok tepak nok duduk, ore amak tu kak. Berak lah Said. Berak lah. Sudoh kijo lah rima lagi nok tido nga ore doh tu, doh gitu, tak dok tepak duduk. Hok ni lah, Said. Cari nyusoh belako ni royak ni. Hok tu lah anok sedaro bini aku tekak. Budok mudo. Tak dok kijo sini kak, gi kijo kat Air Lupo tu. Hei, kato Kuala Lumpur. Hei, kudu. Weh, berapo eka nyo ambik ko dio kudu? Bunyi kato 1.7 juto eka tanoh hok dio ambik wak sodok. Berak mepeh raso royak kio. Pun aku tak apo ke lain lah nyanyonyo sungguh. Abe Mak ado ko 3 juto Abe Mak? Ambo tahu Abe Mak ni sosok mepeh muluk sega. Ado Said. Ha, ado. Mano tengok? Tu. Mano? Mano? Weh, 3 juto apo? 3 ringgit, 3 rial. 3 juto duit Indonesia lah. Malu ko ore cakap mace tu. I benci lah, Abe Mak. Dio gini, aku so lagi lah. Aku sedihnyo. Kubur-kubur tok nenek dio, keluargo dio tu habihnyo sodok. Dio raso situ nyo, tu lah kito sedih. Sengoti Abe yo. Ambo suruh sedih lah dengar berito. Suruh nok tiok. Hai, hai, maaf. Hai, hai, hai. Said, tak sedap jerit, tak dok guno. Jerit namo mace anok kucing tindih lori. Dulu hi, royak kato ni hai, kalu dio wi so caku mato cok tu, dio kiro buleh tanoh toke kito pado maso tu hi. Lah ni gak sikit-sikit nyo ambik sapa tak dok sopeng habuk nah yo wi. Hok tu lah aku sedih ni Said. Ni lah upamonyo Said, ore kato kiro di hute disusuke hi. Anok sendiri, ha, mati kelapare hi. Mano bayo wak upamo ibaratnyo? Aku ulek sekali lagi bayo. Ni lah anok kelapare duk di hute hi. Kiro pulok duk wi susu ko ore. Ha, balik tu yo. Apo ibarat lagu tu eh? Aku tak leh keduo kali gelecoh kok lain. Tak dok, cumo sajo ambo nok ancah bayo yo. Weh, tak dok apo lagi ni. Ajak nok basuh pingge ngan sie sayo. Sudoh kijo lagu mano ahi kini mu ni. Dio tubuh tanggo, gi mano tak di tok kelik. Biarlah. Ambo nok tera ambik cawe ko nok mai dale cawe nok tengok. Ni dio cawe. Weh, megoh gini mo nah ni. Biar aku nok pu cawe lain pulok. Ko megoh pulok doh. Dio tu tok kelik lagi, serabuk peruk. Anok sekoloh tok lamo nok kelik doh. Keno beli air mineral doh hari ni. Assalamualaikum. Di mano Mok Surani dio ni? Pitu terbuko. Takdok ore ni dio. Cuma kelih Said. Sabab lah mok ngoh mengedai hok juruh gak. Tok lagi tok kelik wak air doh. Mano dio? Tu atah mejo tu. Cuma tengok tu. Ado duo cawe. Sabab lah mok ngoh mu gak Said. Kalu mati masuk syurgo ni. Air pulok come lah Said. Kalu minum keda gak Said, berapo ni keno bayar ni? Air engkau doh ni. Lah Said, minum Said, minum Said. Weh, Abiyo. Bakpo tawa sepo seluk gini? Ha, Abiyo tok raso ko Abiyo? Sengoti Said. Oh, aku baru ingak Said. Mok ngoh mu sokmo dio wak air tawa. Dio takuk kerano dio jago kesakte, dio takuk aku keno kencing manih. Baru ku ingak. Hok ni lah ore tuo kato isteri hok misale gak. Hei, ore tok kato misale, misali. Malu kok ore cakak mace tu. Weh, lah Abiyo suami ado balik denge anok sedaro lah, Said. Ado, sayang pergi di mano saya lamo baru balik? Weh, ore gi beli air mineral lah. Dumoh nok make tok tegamok lah jugo, air meroh nyalo sungguh. Gi beli air mineral. Dah, air atah mejo ni gapo dio atah mejo duo gelah ni? Air paik lah, Abiyo. Air paik? Abe minum. Sapo suruh abe minum nyo? Ore suruh abe tengok. 2 bule doh, air duk meroh nyalo. Ni ambo royak abe tok cayo. Ni abe kelih sendiri ke tu. Ore tidok suruh dio make, ore suruh dio tengok. Pade lah mesro doh gapo. Ha, ni lah ore kato jadi ko payoh belako ni, ni lah bendo ni. Lepah tu, masuk syurgo ko ni minum air meroh ni? Tidok masuk syurgo lah air meroh gini gak. Meroh nyalo. Hok mok ngoh mu letok suruh kito tengok. Kito minum. Takdok apo-apo doh lah. Lepah tu, lagu mano lah, Biyo? Keno tukar paik hok cawe nge lain lah ni, Biyo, kalu setahun ni. Iyolah, doh napok jale, napok jale. Aku siro lagu tu sejuk panah, sejuk panah. Tu sejuk panah mano, air meroh. Sengoti Said, patuk doh kito tukar tepak lain duk minum air bersih. Tepak kito ke hik duk minum air meroh gini. Ngodi weh, kito tukar cawe nge pulok ore. Terimo kasih ore kito ke siri, siri.